Vit ungu, vit verða skýrd fyri at vera óhøvisk, tí vit virða ikki fornan siði. Vit verða ákærd fyri at vera líka sæl, tí vit luttaka ikki við í politiska kjakinum. Samfelagsfrøðingar eru allir samdir um, at vit sita á reyvini og stara okkum blind í cyberspace. Teir eru allir samdir um, og teir ákæra okkum fyri at vera generation fucked up, tí at helvtin av ungdóminum situr og starir eftir jørðunum hjá Mali í Paradise Hotel, hin helvtin fylgir við í kaninrørslunum hjá Mads Gleear, meðan tað rungar í sjónvarpsskíggjanum. Soleiðis er almenna áskoðanin, men eg havi eitt at siga. Samfelagsfrøðingar, teir undirmeta okkum. Hetta fer út til allar Føroyar og allar oyggjar, vit liva og doyggja. Sum minnst til. Hetta fer út til allar Føroyar, gev mær meira grin, fuck um tað er synd. Hetta fer út til allar Føroyar og allar oyggjar, vit liva og doyggja. Sum minnst til. Hetta fer út til allar Føroyar, út til allar Føroyar, út til allar Føroyar. Í áravís hava vit ungu kent til sviðan av vánaligum viðurskiftum, av vantandi stuðli til lesandi í Føroyum. Vit ungu, vit hava mótmælt og mótmælt, vit hava strítt fyri at betra um lestrarviðurskiftini í Føroyum. Politikararnir hava havt somu áskoðan sum samfelagsfrøðingarnir. Vit eru og fara altíð at vera generation fucked up. Til tað. Eg fari at sitera ein kendan rithøvund, sum segði, lýsti okkum ungu øgiliga væl. Vit ungu, vit royna tað ómøguliga, tað hilnast ár eftir ár. So tá ið tit kalla okkum ungu fyri generation fucked up, havi eg bara eitt at siga. Generation fucked up. Fuck Paul Watson. Sjúkradjúpur føroyingur við grindaknív. Trúgv mær, eingin vil síggja eina mynd av tí. Vit koma stormandi við fullari ferð. Um barrin er opin, so drukna vit her.